الأصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديدة la chaîne ديالكم français avec ادم. Alors اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد اللي غادي نديرو فيه تصحيح ديال الامتحان الجهوي ديال اللغة الفرنسية، دورة يونيو 2024، جهة فاس مكناس، فئة الأحرار. إذن هاد الامتحان كان فيه واحد l'extrait اللي كنشك انه غادي يقدروا يغفلونا به هاد السنة هادي، هو le père Goriot. يقدروا يعاودوه، ما فيها باس نضربوا عليه طليله ونخدموه، و الا تحط نكونوا واجدين ليه. ما عليناش، نحاولوا نخدموا ما امكن هاد l'extrait هذا. Alors هنا كما كتشوفوا عندي le texte. كما العاده حنا ما كنقراوش le texte باش نضيعوا الوقت، فراه déjà غادي نمشيو نشوفو les questions، من بعد غادي نشوفو ديك الساعه غادي نشوفو ان شاء الله le texte، الاجوبه منه. Alors كان هذا هو l'extrait، غنمشيو دابا نشوفو les questions. Alors هنايا عندنا l'étude de texte عليها 10 points. دائما la question numéro 1: recopier et compléter le tableau suivant par les informations qui conviennent. هنايا سؤال ديال عارف ما عارفش، عارف هاد les informations غتعمرهم، ما عارفش تهدى. Nom de l'auteur. اول حاجه ديما كيفاش كنقول لكم تعرفوا على الروايه، عطيتكم ساروت كيفاش غادي نتعرفوا على الروايه يوم الامتحان الجهوي. غادي نمشيو les personnages، حنا غنرجعو l'extrait، نبداو نقراو قرايه واحد القراءه خفيفه، غنتعرفوا على les personnages. هنايا شوف معايا: pendant le dîner، madame Vauquer. Alors Vauquer شفناها في le père Goriot. ما تأكدتيش مزيان، نزيدو نقراو تلقاو le père Goriot. حنا لقينا Goriot، alors l'œuvre هي le père Goriot. نمشيو نجاوبو دابا، من تعرفنا على l'œuvre غادي نجاوبو بكل سهولة. Nom de l'auteur، c'est Honoré de Balzac. Alors déjà هادشي شفناه في les vidéos اللي درت في la chaîne، كنت شرحت مزيان هاد trois œuvres. خصكم دابا تكونوا راجعتوهم وكتخدموا معنا امتحانات. Titre de l'œuvre. Alors titre de l'œuvre، c'est le père Goriot. Genre de l'œuvre، c'est un roman réaliste، هي واحد ال roman اللي حقيقية. Le siècle، c'est le 19e siècle. Alors ça، c'est la réponse de la première question. Pour la deuxième question, pour situer le texte dans l'œuvre, recopier la bonne réponse. Ce texte se situe-t-il après؟ Alors هذا هو اللي كنت قلت لكم في la loi de Pareto، انه كيكون حتى هو من les informations اللي عارفين على les œuvres. حتى هو عارف غادي تجاوب، ما عارفش تهدى. نمشيو نقراو هاد les trois informations ونحاولو نجاوب. عندنا les bruits qui courent sur la vie privée d'Eugène de Rastignac، les bruits qui courent sur la vie privée de Vautrin، les bruits qui courent sur la vie privée du père Goriot. Alors هاد l'extrait كنلاحظوا انه جا من بعد من داك الصداع اللي كيواجه الحياة الخاصة ديال le père Goriot في داك l'hôtel ديال باريس ديال اللي كان هو ساكن في troisième étage ديال الفقراء. Alors كانت هذه هي la réponse. نمشيو ل B. B، شوفوا شنو قالوا لينا. قالوا لينا: les deux filles du père Goriot s'appellent-elles؟ سؤال ساهل. انت واش عارف دوك les جوج البنات ديال ال père Goriot شنو سميتهم؟ Est-ce que Delphine et Annabelle ولا Delphine et Isabelle ou bien Delphine et Anastasie؟ حنا شفنا في l'œuvre انه Delphine et Anastasie qui sont les deux filles du père Goriot. هذا هو la bonne réponse. نمشيو دابا نشوفو اطلاله سريعه على الاجوبه باش نتاكدوا واش داكشي هو هذاك. Pardon. Alors voilà la correction. عندنا nom d'auteur Honoré de Balzac، titre de l'œuvre Le Père Goriot، genre de l'œuvre roman réaliste، siècle 19e siècle. 2A، on a dit les bruits qui courent sur la vie privée du père Goriot. B، Delphine et Anastasie. Ce sont les deux filles du père Goriot. Alors, نمشيو نكملو. Alors, troisième question. Recopier et compléter le tableau par vrai ou faux. En justifiant à partir du texte. قالوا لك هاد العبارات واش هما صحاح ولا خاطئين، وغادي دير ليهم التعليل من le texte. حتى شي حاجة هنا ما تجيبها من راسك، غير le texte. غنشوفو l'affirmation الاولى. Au début, le père Goriot répond avec timidité à madame Vauquer que la fille venue le voir était en vérité sa fille. Alors هنا خصك تكون قاري le texte مزيان وتمعنتي فيه وفهمتيه، عاد باش يمكن لك انك تستنتج واش vrai ولا faux. وما نعطيكم اجابه ونوريكم l'affirmation اللي صحيحه. Alors هنايا غادي نقولوا على هاد l'affirmation faux. علاش؟ شنو هما شنو قالوا لنا هنا؟ Au début, le père Goriot répond avec timidité. Le père Goriot كان كيجاوب بواحد الحشوميه madame Vauquer que la fille venue le voir était en vérité sa fille، ان ديك البنت اللي جات تشوفو كانت في الحقيقة البنت ديالو. نلاحظوها انها faux. باش نشوفو l'affirmation علاش، ال justification علاش راه faux. Alors هنا عندنا le texte, pardon, voilà. Voilà, ça c'est la justification. C'est ma fille, dit-il avec une sorte d'orgueil. كان كيقولها بواحد التفاؤل dans lequel les pensionnaires volèrent sur la fatuité. Alors هو ما قال لهم انه البنت ديالو بواحد التفاؤل ماشي بواحد الحشوميه. هادشي اللي كيأكد لينا ان l'affirmation est fausse. شنو نشوفو l'affirmation الثانيه. Alors voilà l'affirmation الثانيه شنو قالوا لنا. À la fin, madame Vauquer devient méchant quand la pension payée que le père Goriot a diminué. في النهاية madame Vauquer ولات صعيبة حيت la pension payée par le père Goriot a diminué. حيت ديك اللي la pension اللي خلصها le père Goriot هبطات. واش vrai ولا faux؟ نلاحظوا انها vrai. غنمشيو نشوفو la justification. Alors هنايا اللي ضعيف في اللغة وما فهمش انه يخرجها غادي يشوف payée، automatiquement غادي يمشي يقلب على شي كلمة فيها النقود وغادي يجاوب بكل بساطة. Alors هنايا عندنا enfin, quand son pensionnaire tomba dans les 900 francs, il lui demanda fort insolemment. Alors ها هي اللي كتبان لينا ان la madame Vauquer ولات méchante ce qu'il comptait faire de sa maison. Alors هذا هي la réponse. نمشيو ننتقل pour la question 4. قالوا لينا selon Sylvie et madame Vauquer, combien de femmes sont venues voir le père Goriot؟ غادي تمشي تشوف في le texte هاد Sylvie et madame Vauquer الرأي ديالهم فاش قالوا لنا شحال les femmes جاو يشوفوا le père Goriot. نمشيو نشوفو le texte. عقلوا معايا على Sylvie et madame Vauquer. Voilà la réponse. Alors et de 4, dirent madame Vauquer et la grosse Sylvie. Alors هما ولا ماشي هما؟ يعني les femmes العدد اللي قالوا هما قالوا et de 4. Alors la réponse, c'est 4 femmes selon madame Vauquer et Sylvie. Alors نمشيو نشوفو la question الاخرى 4b. En réalité, combien de femmes ont rendu visite au père Goriot؟ في الحقيقة شحال ديال les femmes؟ دابا هما قالوا لك على حسب هاد Sylvie و madame Vauquer، وين جاو قال لك بيني وبينك في الحقيقة شحال د les femmes اللي جاو يشوفوا le père Goriot. نمشيو نشوفو le texte. Alors في الحقيقة غادي نلاحظوا ان les deux personnes اللي جاو يشوفوا le père Goriot هما les deux filles ديال le père Goriot، Anastasie et Delphine. هما الحقيقة انه deux personnes. شكون هما؟ هما البنات ديالو Delphine et Anastasie. Alors نمشيو. Alors pour question 5a, en vérité, pourquoi madame Vauquer devient-elle dure et insolente avec le père Goriot؟ في الحقيقة علاش madame Vauquer ولات dure، ولات صارمة وصعيبة مع le père Goriot، ولات صارمة في التصرف ديالها؟ هنايا كاين الجواب في النص، غنمشيو نقلبو عليه. غنتعقل معايا الكلمات المفاتيح، عقل معايا la insolente. انا نمشي نجبدها لك في النص باش تاكد انه الجواب صحيح. Alors voilà le texte. شوف معايا هاد الجملة. Enfin, Quand son pensionnaire tomba dans les 900 francs, il demanda fort un seulement. واش هي اللي ما شفناهاش في ديك la question؟ Alors هادي réponse صحيحة. Ce qu'il comptait faire de sa maison. ولا يمكن لينا نجاوبو هكا: seulement comme ses visites lui expliquaient l'indifférence de son pensionnaire، انه ولات indifférente. Alors جاوبو بجملة وحدة، بجوجهم صحاح. نمشيو نكملو. Alors هنايا 5 b، قالوا لينا: par quelle métaphore l'appelle-t-elle؟ باي métaphore كانوا كيدويو، كانوا كيعيطوا ليه؟ شوف معايا، هنا عاطين عليها نقطة. عيب عيب تضيع هاد النقطة هادي. العيب علاش تضيع هاد النقطة هادي؟ حيت انك غادي تمشي تقلب على واحد، هي هاد الكلمة ديال appelle تقلب عليها في النص وغادي تجبد هاد la métaphore وانت ديتي نقطة بهاد. انا نوريها لك. شوف معايا le texte، شوف شوف فين غادي نلقاو هاد la métaphore هادي. ماشي خصنا نقلبو على الكلمة ديال l'appeler ولا l'appelle. Alors voilà, l'appeler vieux matou. Alors هنايا كنشوفو métaphore. صور معايا، تكتب صافي هاد الجملة هادي: l'appeler vieux matou، ربحتي نقطة. صافي، هادي هي la métaphore اللي كانوا كيناديو بها le père Goriot. نمشيو نكملو. Alors pour 5 c, par cette métaphore porte-t-elle sur lui un jugement valorisant, dévalorisant, neutre؟ هاد la métaphore اللي دواو معاه بها، واش كانت ايجابيه ولا سلبيه ولا منعدمه، neutre؟ Alors غادي نمشيو نشوفو. شوف معايا كيفاش غادي نقلعو الجواب بواحد الطريقه ذكيه. يعني غنشوفو، شوف معايا le texte. Le texte فاش شفنا هادي، شفنا l'appeler vieux matou. حنا غا ديك الجمل اللي ما كنكونوش مفهومين في النص، كنهبطو لتحت، كنلقاوهم دايرين لهم الشرح ديال المفردات. Alors غادي نقلبو على matou، كتكون هنايا. بلاتي، شحال الرقم ديالها؟ 4. نمشيو نقلبو على 4. Alors 4، قالك les faisait venir. Alors يعني automatiquement فاش غادي نشوفو الشرح، هما شنو بغاو يقصدو؟ بغاو يقصدو انهم كيناديو هاد le vieux اللي هو le père Goriot، انهم يجيو يشوفوه. يعني هاد الطابع هذا مع le père Goriot، انه vieux، يعني vieux انه عجوز، واش valorisant ولا dévalorisant؟ Bien sûr شي حاجه اللي سلبيه، dévalorisant. نمشيو نكملو. Question 6. Le vieux lui répondit que cette dame était sa fille. Alors هاد la subordonnée اللي سطروا لينا عليها، que cette dame، واش هي complétive ولا relative ولا concessive؟ شي automatiquement تشوف واحد la subordonnée كتبدا ب que وتابعها واحد ال complément اللي هو cette، alors la subordonnée complétive. La bonne réponse, c'est complétive. Alors 7، قالك: parmi les adjectifs suivants, recopier ceux qu'il applique à madame Vauquer. Alors عطاونا aigre, matérialiste, jalouse, bienveillante, insolente. Alors حنا شنو ما كنعرفوش على madame Vauquer؟ شفنا عليها insolente، شفنا عليها jalouse غيورة، شفنا عليها صارمة insolente، matérialiste، aigre. شنو ما كنعرفوهاش؟ ما كنعرفوش انها bienveillante، يعني bienveillante غنقصيوها. قال لك هو recopier les adjectifs اللي ما كينتميوش معاها، وشفنا انها ماشي jalouse، يعني jalouse et bienveillante غادي نقصيوهم، يعني ما كانش التصرف ديالها مزيان. Alors شوف معايا هاد ال question 8، شوف معايا، نقطة ساهلة ساهلة بزاف نربحوها. Le texte se termine sur une tonalité registre littéraire. غادي نمشيو نشوفو le texte باش سالا، باش نجاوبو واش pathétique ولا épique ولا polémique. رجعوا للفيديو ديال les cours des langues، غتلقاو درت جميع les cours des langues اللي كيكونوا في هاد les questions ديال régional. Alors نمشيو نشوفو la fin du texte. شوف معايا le texte باش سالا. Le texte سالا: je n'ai que deux, répliqua la pensionnaire avec la douceur d'un homme ruiné qui arrive à toutes les docilités de la misère. Dommage، هنايا سالا le texte بواحد la misère، الشي اللي كيدل علينا على الشفقة، يعني un registre qui est pathétique. هذا هو la bonne réponse. Registre pathétique. وحنا خدينا نقطة. Pour la question 9 et 10 الشهيرين، شوف معايا، راه l'avis personnel ديالك، تقول oui ولا non، je suis d'accord. كاين بزاف ديال الجمل. دابا ندير فيديو على هاد ال questions 9 et 10 اللي غنعطيكم جمل يمكن لكم تستعانوا بهم. يمكن لك دير personnellement، الا كنتي متفق تقول je suis d'accord avec ce comportement. الا كنتي ضد كتقول personnellement je suis contre ce comportement. سوا معايا، تعطي غير الرأي عندك نص نقطة، يلا عاد تعطي الفكرة وعلاش قلتي هاد الشي هذا عندك نص. يعني خد انت غير داك النص عاد فكر في النص الاخر. بين question 9 et 10، الا خديتي غير l'avis personnel تعطيك نقطة. حنا نشرحو هادشي في la correction. دابا غادي نمشيو la correction نشرحوه. Alors نمشيو. Alors شوف معايا la correction، هاد la question، les questions 9 et 10. شوف معايا كيفاش ال cadeau، كيفاش كنربحوه. Questions 9 et 10، شوف معايا كيفاش كنربحو هاد ال cadeau. 9 10، غتقول اي l'avis personnel ما بين 9 et 10، عندك un point cadeau. عاد l'argument عليها un demi، un demi. يعني عاد شوف l'argument، خد غير ديك un point ما بين ال questions 9 et 10، خد بعدا ديك النقطة منها، عاد سير شوف l'argument، عطي واحد l'argument بواحد اللغة سليمة وراه غادي تحسب عادي جدا. Alors نمشيو la production écrite. ما غاديش نديرو لا التصحيح حيت هي كتطلب كل واحد la rédaction ديالو، mais غادي نعطيكم le plan اللي غادي تستعملو في هاد الامتحان. Alors voilà la production écrite، عليها 10 points. غنقراو le sujet، نحاولو نفهموه. Les deux filles du père Goriot sont capricieuses et des pensionnaires au point qu'elles ont ruiné leur père. قالك هاد جوج بنات ديال père Goriot قلبوا وجههم وتخلاو على الاب ديالهم اللي هو Goriot ملي دار faillite، ملي ما بقاش عنده راس المال. C'est le cas aujourd'hui de certains jeunes. هذا حال بعض الشباب في هذا الوقت الحالي، بنات و المهم دراري وبنات، filles et garçons qui vivent au-dessus des moyens et des capacités financières de leurs parents، اللي كيعولوا على les capacités financières ديال الآباء ديالهم. Selon vous، ces jeunes ont-ils raison؟ دابا شوف معايا كيفاش غنقلع اين plan غنخدم به. قالك هو selon vous، ces jeunes ont-ils raison؟ واش هاد les jeunes هادو اللي كيديروا هاد ال comportement واش عندهم الحق؟ غادي دير واحد le texte dans lequel vous développez votre point de vue par des arguments et des exemples. غتعطي les arguments et des exemples. شنو هو دابا السؤال المطروح؟ كيفاش غادي نعرف le plan اللي غنخدم به، واش plan simple ولا plan dialectique؟ كيفاش غادي نعرف؟ هنايا ما عندناش تضارب اراء، ما عندناش شي كيبغي هاد le comportement، شي ضدو. هنايا عندنا فئة وحدة كندويو عليها، حيت هما اصلا جاو سولوك، قالك selon vous، جاوك نيشان، قالك plan simple ديالك. هادشي غادي نخدمو ال plan simple، غادي تكون فيه une seule thèse، فقرة وحدة غادي تدافع عليها، على داكشي اللي غدافع غتعطي trois arguments، غادي دير les liens logiques، هادشي عليه النقاط. شوف معايا كيفاش كتصحح la production écrite. 5 points سهل على اي واحد يجيبها. Conformité la production، la consigne تحترمها، ما تخرجش على الموضوع، عندك un point. دير la cohérence d'argumentation، دير دوك les arguments et les liens logiques، un point. شوف معايا النقيطات كيفاش كنربحوهم. Structure des textes، تحط l'introduction بلاصتها، le développement بلاصتها، la conclusion بلاصتها، un point. Progression des idées، انك تركب الافكار، deux points. ها هي 5 points ساهلة على اي واحد يجيبها. عاد كتبقى ديك 5 points، 5 points ديال la vocabulaire و la grammaire و la conjugaison و ايضا la ponctuation. ما تنساش النقطة والفاصلة، وإلا كانت شي علامة استفهام ديرها، ولا كانت شي علامة تعجب ديرها. Alors هكا كتصحح la production écrite. اهم حاجة نعرف le plan باش نخدم وندير. راه déjà درت فيديو على la production écrite، كيفاش اي واحد يكتب production écrite. Déjà عطيت introduction و conclusion اللي واجدين، يمكن لك تبدل منهم. وال développement كيبقى على حساب le sujet اللي غيكون عندك نهار الامتحان. دير des arguments qui sont simples وغادي يكونوا نقيطات. Alors كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كان التصحيح ديال الامتحان الجهوي اللغة الفرنسية دورة يونيو 2024 ديال فاس مكناس، هذا يلاه تحط العام اللي فات، فئة الأحرار. ما تنساوش تشجعونا وتخليو abonné باش نكملوا هاد الدعم ان شاء الله. مع اللقاء، مع السلامة، مع اللقاء. Alors نتشوفوا في فيديو جديدة. قال له مع اللقاء، ما مدوش عليا الاخوان، نتشوفوا في فيديو جديدة.